Inyuma y'urukino rutari rworoshe mbere ya ekipe yitwa Mallorca, ndavuga ekipe yitwa FC Barcelona, bagatsinda Rero, ibitsindo Real bitatu. Madrid irakina saa 3. Ya, irakina saa 3. Sanzu bibutse, twavuze byinshi usanga bibagiye izina. Ni saa Irakina tatu. saa 3 Ikina na kuri Osasuna. Santiago Bernabeu, barakina n'umugwi wa Osasuna Pamperuna. Kandi uzamugashyira ko shamba kandi. Pamperuna. Osasuna ikintu ntazoyibagira ngo bro, je sinzoyibagira ku muntu ari hano twiga muri université y'u Burundi yigeze kuyipariyako yakina na Barcelona, ava kuronka amafaranga Kaka bya bihumbi bourse ibihumbi 30. Atereka kuri Osasuna. Aravuga ati yateretse kuri Barcelona. Cyari camye. Cari camye, igiti cari camye, urabumva. Sasa umuvandimwe aravuga ati ntereka nereke ko 30 ndahita ndonka 42,000. Ntiyari menshi, yanazize ubusa. Hanyuma ibyo 12,000 ncinja muri Désiré mbe ndanywa byeri, sibyo? Hama ibisigaye izo 30 000 nce nta kibazo, ni Ekipe bourse. Biramugaritse. Match iraba. Match yarabaye. Osasuna. Match ntiyasivye, yarabaye. Irahera. Oya, match yarabaye, ntiyasivye. Iyi sivyo baca bagusubiza, urabizi. Cyaba kurambura usa. Baca bakurambura, urabyumva. Ntiyisiba. Match rero iraba, iminota 90 irahera, iminota 95 bongeye kwitana, irahera, sifflet ya nyuma, muvandimwe nabonye ameze nk'igiharage baranduye muce. Ataka bourse kanje Amabagira karaheze. gutyo uyabona. Bro, uraza amafaranga yo gutunza ukwezi kose ukabona arahiye, mana yanjye. Niyo mpamvu bakubwira ati muri 1xBet bakubwira ati ni ugupariya mu rugero. Mu rugero. Kandi bisaba kuba ufite imyaka 18 cyangwa irenga. Ushobora kwasima ibyabaye. Ati byabaye icyenda byirenge. Oya, nawe nyine yarayirenze, ariko mana nyagasani, urazi kumara ukwezi uribaga inshuti, biragoye Ngo cyane. yazotse nk'igiharage cya benje. Biragoye. Ibintu biragoye cyane. Nuko Biragoye rero cyane kabisa. Nuko. Osasuna rero Pamperuna ntugire ngo ni ekipe iba yoroshe burya. Ante Budimir. Apo Demina noneho mwana mumwenja ndagira ubwoba ubwo agahagarara nabi Militao baramuritura. Oya, ahubwo muri one Ariko tibet nibaza bataza guhagarara kumwe, yahagarara kwa Pari. Muri 1xBet no kugura igitsindo ciwiwe. Ante Budimir. 1xBet. Ese baragurisha Bagura ibitsindo? igitsina cya Ante Budimir. Se Budimire. Uri kumubona? Kandi abo yundi muntu nabo banzi koko arafise no mu defense twa Boyomo. Abo ni bamwe bawe. Boyomo. Hey. Havuye bamuyambahaza ba Boyomo. Oya, haza ba se ba Nyoto. Banyo. Nyoto wamubonye ariko? Wilfried Nyonto. Wilfried Mbuyamba Nyonto. Nuko rero atahindutse baraza kuba yumviza kuri 97.3. Tansomye ashano meze bite? Naguhe pare gutumira tuwari mere neza cyane. Yes, nuko rero ni igihe cy'isaha 3, Real Madrid na Osasuna kuri Santiago Nimba ari Bernabeu. ikintu kibaho kimbabaza igihe mbona ndi kunywa kano kantu kariko karahera, abara cane. Ushaka gasubiramo. Abara cane kabisa. Yes, mu nkundire twerekeze kwa ekipe yitwa FC Barcelona. Rero tubandaniriza amakuru yacu. Ekipe yitwa Barcelona nyuma y'umukino rero batsinze ibitsindo 3-0 muri weekend, havuye imyidogo myinshi y'umugabo yitwa Hansi Dieter Flick, ati nimba mwifuza ko dukina uko umwaka wose, mumenye ko atagikombe na kimwe tuzotwara. Amanota 3 barayabonye, ariko performance navuga ngo itarishimishije, ati abakinnyi 8 tukabatsinda igitsindo kimwe mu minota 40 n'ingana 50. Mu minota 50, ni ibintu bitumvikana. Je ntumva nka Dieter Flick, munsobanurire ingene vyagenze. Baramaramara, bananirwa kumuraba mu maso, ati rero nimba mushaka ko dutwara ibikombe, mugomba guhindura uburyo bwo gukina, tukaba ikipe iri concentré cyane. Nimba mu mwaka wese twari dufite inyota yo gutsinda ibitsindo 4 canke 5, mwumve ko uyu mwaka tubwirizwa gutsinda ibirenga ivyo kugira ngo dukomere. Haciye agaruka rero amajambo y'umugabo yitwa Marcus Rashford, ati ndasaba imbabazi abakunzi ba Barcelona, minota nakinye ntiyabaye myiza cyane kuri jewe. Tanguye kwiyeza. Umusore watangiye kwiyeza hakiri kare. Ati ntiyabaye myiza, ati reka ico nzi nuko tuzoba beza gusumba. Mucemereza. Ati kandi mission dufise niyo gutwara ibikombe byose tuzokinira uyu mwaka. Flick ni umumenyereza mwiza pe. Burya iyo utunze abana, papa Yohana arabizi. Papa Yohana igihe ariko karera ko atubwira ngo Yohana hajya kujije amezi angahe? 11. Uno munsi twari twambwiye ati ntabyo kumuserebura Kwiza nahoze kuri 12, nakwiza 12. Nta mu Ucumuzana. anniversaire, muzogira anniversaire. Ucumuzana hano atubwire cumi match. n'abiri. Nacaza kwa nyuma match hano. Ariko match Uno yayimanuka. munsi turi tariki zingahe? Hmm? Le 19. Turo 19 zo kumara bakora 19 z'ukwicenda. Ucumuzana hano. Azaba kwija umwaka. Amanuke match. O 19 z'ukwicenda, ndabira umunsi, ndabira umunsi, ndabira umunsi. Tariki 19 z'ukwezi kw'icenda niho Yohana zo muzana hano gusa aravurugana. Waramubonye Aca ariko. muzana akore match hano. Oya bwa match yiko reka turebe ko azaba ari mu ndwi hagati canke iki n'iki. Zo kwicenda. Ndakeka azaba ari mu ndwi hagati nka jeudi ou vendredi. Azoba ari jeudi. Ou vendredi, iraba neza na kalenda ufise se? Kalenda ndayifise ja. Ibura. Raba. Le 19 z'ukwicenda azoba ari vendredi. Azaba Niho ari kuwa Yohana gatanu. Azokwiza umwaka hano tuzomunywera mu ruturutu. Azaba ari vendredi. Azoba ari kuwa gatanu kumunywera mu ruturutu, ariko ndavuga ati rero burya iyo utunze abana uramenya ubwenge bwabo aho bugera, uramenya ibyo bashobora gukora, ibyo bari capable gukora n'ibyo batari capable gukora, ukamenya uburyo ubatunga n'uburyo ubategura. Flick bivugwa ko kuva yashika muri ekipe FC Barcelona amaze kugerageza abakinyi abana 17 bavuye muri La Masia. Bato. Bato. Inyuma y'uko no amenyesheje ko Geoffrey Torrens azomukoresha cyane muri ino ekipe ya Barcelona, aciye Geoffrey Torrens aciye umukinyi w'umunani muri abo 17 bagomba bakoreshwe cyane na Flick muri ekipe ya mbere. Bisobanura ko hanyabetse ikibetero. Ash, arabuganije mani karaheze kweli, nta kundi. Waroze se ko badahera? Ah, siko nikagenda kweli. Kinabonye kidahera n'umwavu umuntu areza gukubura uwundi wacu. Nta kundi. Ntuherayo. Nta kundi, reka ntitwibandanyirize nako. Navuga ati rero ugerageje kuraba ari gukoresha cyane abakinnyi bavuye muri La Masia, abakinnyi bakiri bato. No munsi mva ngo wanashima ekipe sinzi utuvideo twinshi nkunda kureba, utuvideo twinshi cyane cyane nko muri za pre-season bari muri Korea, uburyo upete guma butamba, bamurika imayo, uburyo upete guma butamba. Kare ntamye ndaba bamurika amayo ya kabiri, Lamine Yamal yambaye imayo ya mbere, Gavi yambaye imayo ya kabiri, bari gukwita ibintu utuntu tw'utudensi. Lamine Yamal asa nk'uwigisha Gavi akadensi kamunaniye, ubona ko Davi umengo ni mécanique no mu mubiri wiwe. Utuntu tubona ko ni utwana Burya gahunda ziwe no gusatura gusa. dufise morale ukuntu. Rero ibi navyo birasaba kuba hafi ekipe, kuko uno munsi gituma je ndibaza ko hariho pression woshira ko abakinyi ba Barcelona utosha ku bakinyi ba Real Madrid, kuko uno munsi umukinyi wa Madrid ninde atazi ico gukora? Nibyo na Barcelona bamaze kugira iyo mentalité, mugabo bo baracafise niba abasore bagifise imyaka mikeya. Nico gituma ubona ko hari rigueur abashirako. Yababwiye inyuma ya match ngo 50% nibyo mwatanze, ababwira muri vestiaire ngo nimba tugiye gukina match nk'izi, nimba tuciyumvira ibyo twakoze umwaka uheze, ntabwo turi ekipe yiteguye. Nimba twiyumvira ubwiza twagize umwaka uheze, ntituri ekipe yiteguye, sibyo? Biravuga ko hariho zimwe muri plan Flick afise kugira ngo batware La Liga. Flick yabwiye abakinyi be ngo uno mwaka nimba dukeneye gutwara La Liga, il faut que turondera kuja hejuru y'amanota 90, plus de 90 points, sivyo? Arabwira ati dutegereza kwempoza rythme y'umukino wacu ku adversaire gusumba uko twanabikoze umwaka uheze. Ati tuteza kudomina ekipe yose duhuye, yaba gutsinda, yaba gutembereza umupira, yaba amakanti, ikintu cyose cyitwa ngo ni igikenewe mu mupira w'amaguru, tuteza kudomina mu anniversaire nako mu adversaire. Bivuga ko mu mwaka uheze ngo burya ngo Barcelona yahaze gutakaza igikombe mu kwezi kwa 11, kuko ngo ku manota 20 nuba mu nkino indwi amanota 21 bakiniyeko, burya mu kwezi kwa 11 mu mwaka uheze Barcelona baronse amanota 5, 5 sur 21. Ya minsi Real Madrid yabaca ikirukanga. 5 sur 21. Flick yabwiye squad ngo ikosa twakoze mu kwezi kw'icumi na rimwe nitwo ntitwigire turikora. Aravuga ati rero uko biri kose. Match twakinye na Mallorca twayitsinze, mugabo nimba ari uko tugiye gukina, ntabwo tugiye gutwara ibikombe. Je rero ijambo rimwe ryanyoheye ni ijambo yababwiye ngo twibagiwe ibyo twakoze umwaka uheze, twikonsantire gutwara ibikombe uno mwaka, sivyo? Barcelona the way iracari ya ekipe nziza, mugabo bashaka ukaraba muri parcours za Flick, Flick ntabwo yigeze aba mwiza imyaka 2 muri ekipe ikurikirana. Ivyo bica bitera amakenga kuri Barcelona y'uyu mwaka, ku Ahubwo buryo uno munsi twotangura kugira amakenga ngo bitwereka the way Namba mwiza. Namba kahise kazirepeta. Kuko yenda kubwira ibyo Barcelona yerekanye umwaka uheze, birumvikana kuri umumenyereza bo utogira dute, sivyo? Uvuga ati "Okay, ekipe ndayizeye, tuzobikora iki niki." Mugabo gendera pression, Flick Jaco ari kuja kuri pression isumba iyo yinjiranye, asanga ekipe irekuwe na Xavi. Kubera iki? Nawe nyine azi ko amateka bimugora kuba mwiza imva mu myaka 2, sivyo? Mugabo tukaza amateka ya Barcelona ko n'imyaka 3 yo kudunda ari nziza kwa kundi nyene, sivyo? Kandi tukaba tuzi ko ico gihe cyose Barcelona imva ngo yabaye nziza vers 2009, 2012, yabihetswe n'abakinyi bo murinde muri La Masia, nkuko no munsi bimeze. Guhera mu izamu nivyo ni Joan Garcia yaguzwe, mugabo guhera inyuma, hagati he wabona za hari ico Kipre bafana na Mourinho rero. Urabazi Nawe Mourinho baba biragoye ko key player. umwaka mwiza imyaka ibaye myinshi ni 2. Ya rero nico gituma iyo pression asuye muri Sevilla ashobora kuri Santa akavuga ati "None ko ntigera mba mwiza umwaka imyaka 2, kandi ibyo Barcelona nyifuza ko byose sinayibahaye." Burya gutwara La Liga, kuko mu myaka 20 iheze, mu myaka 20 iheze guhera 2005, Barcelona nta myaka 4 ihera itatwaye La Liga burya. Oya, mu myaka 20 iheze Barcelona niyo kipe ya mbere ifise La Liga nyinshi. Nyinshi, yes. Na Xavi yarayitwaye burya La Liga. Ni yarayitwaye cyane. Ninde se yaciye ajya atayitwaye? Ronald Koeman ntiyatwaye? Oya, Ronald Valverde. Valverde ntiyatwaye. Ah, yarazegeranije. Yarayitwaye. Ii, inyuma ya Enrique. Soutien nako Seti. Kike. Kike Setien wamuragize, ujya muragize ntayatwaye, sivyo? Mwese kare ariko Ariko Gerard cyangwa Martin. Nawe witwa Gerard Rome yitwa hari witwa Gerard wariya ku ba Messi. Wa munya-Argentine. Tata Martino. Oya. Tata ntiyarimenyereje. Tata Martin. Iyi ni Tata Martino, ese umunya-Argentine. Harenze ngo ni Gerard Martin. Oya. Ariko abantu bigira amayiga byageze tumaze kumenyereza Barcelona. Urumva rero Ariko Setien niwe duwaye wabaye Croatia hari. Kike Setien bamukuye mu nyuma y'intama sha, none baba baramaze gukora iki? We na Ronald Koeman. Ahubwo inyuma hajya inyuma ya Luis Enrique, umukinyi umumenyereza yabaye mwiza ni Federico. Federico Nako ni Valverde. Ernesto Valverde wa Bilbao. Oya, ujya we yarameze Madrid neza ntigeze imutsinda no munsi n'umwe. cyane. Madrid yamye ikumbagara itanguza izuru imbere ya Nuze. Nico gituma rero Flick ateza kuja kuri pression y'ibihe bagize mwaka uheze bakeneye kugaruka ko encore une fois afise iyo equipe y'abana bashobora kwijajara ngo barabe mva ngo barahejeje, mugabo ataranaheza. Nivyo nanavuze, yabaye mwiza atwara La Liga, mugabo nimba uno munsi Barcelona iheruka Ligue des Champions 2015, parcours ya Afrique muri Barcelona niyasohoka atatwaye Ligue des Champions, sinibaza ko yaciye izo. Nta kidasanzwe azobakoze. Oya, utuntu ikibazo nabonye afise kandi kiri très important, iyo umuntu yumviriye ko ari très supérieur, iyo umuntu yumviriye ko ari kuri niveau, donc orgueil. N'ijambo ry'Imana ryo rivuga ngo umutima wibona witangirira kugwa. Hans Flick we yagize ngo ikibazo ku bakinyi biwe, amakuru avindana avuga ko afise ikibazo ca mentalité y'abakinyi biwe, ko bamaze kwibona ko bari hejuru y'aba ko bakomeye y'abo bahanganye. Attention, ico kintu rero iyo kiri mu mutwe wawe ariho gitangurana match. Nzi uburorero bwinshi bwa ekipe yagiye kwa front yindi, mentalement bazi ko batsinze, bikabahindukana. Bitandukanye na wundi bavuga ngo ngiye nta n'umwe ampa icizere, ariko reka ngende ntange ingufu zanje zose. Ibyo bintu rero by'ubwibone ni iki byabaye ngaho hepfo, yewe aho hepfo aho. Hirya. Aho hepfo aho muri basket. Ati je ndakomeye. Kipe imwe iraza n'udupira batuzanye ngo batwambariye ko amashati. Barakoze ko baje batwambarika amashati. Kugira baze gukura bitabagora. Abandi batuzana mu mamodoka. Ariko bagize idée nziza ko iyo baza batwambaye tugaragara, byari kuba ibibazo bikomeye. Urumva, abandi bazana mu masakoshi champagne, ngo bazinywereye ahinyegeje. So iyo shampiyona ni ndende. Ikintu ca mbere nabonye gikomeye ku mukinyi, twigeze kukiganira na Gasongo, urabona Gasongo Hako sha. Uyo mu basketteur. Umunsi umwe no kumutumira hano ushatse. Aze Gasongo. twiganirire. Cyane. Aze twiganirire. Si mu papa se? Iyi bameze neza. Urumva, Ah, no kumutumira. yarambwiye ati ikintu gitandukanye umukinyi n'uyundi, naje uzokimenya, ni mentalité. Iyo umukinyi ari fort mentalement. Aza tubwire umuti bakoresheje. Mu kugira iki? Ese ntari muri Dinamo? Umuti, aya muti nawe azi Gasongo no mukizwa imiti n'ivyatsi, aza kubwira ko basenze bariya niyimenyereza. Uriko urabyumva sasa? Bro, yambwiye ati ikintu gitandukanye umukinyi n'uyundi, talent yo irimwo, travail yo birimwo, ariko mentalement, mentale y'umukinyi, uko Edi avyiyumvira, aho ashaka kugera, uko yitegurira match, uko iri kiragorana, uko yifata. Hari abakinyi beza, ariko iyo babanje bakabakubita bibiri, umutwe uratakaye. Hari abakinyi beza, noneho iyo bamutsinze uca ubona ubwiza bwiwe. Rero Hans Flick Like nk'iyi Barcelona nke y'umwaka uheze, ugiye bari muri position yo gutakaza match, niho wabona Barcelona nyayo. Hari n'aho batakaza match, ariko bikagaragara ko mu kibuga ni Barcelona nyine. Burya abantu ntibaze bihende. Hari igihe uraba ekipe niyo ishobora kuba yatsinzwe bitatu, bro, ukavuga ati ekipe tant que sifflet ya nyuma itaraba, ntabwo ndi burekure. Ivyo nivyo twamenyeye ko Real Madrid waraza ukayitikura bibiri, kazi kagira remontada ikagutsinda bine. Niko twabonye mu mwaka weze, Real Madrid yagize gukibanza itsinda Barcelona bibiri, sivyo? Match yaheze 4-2. Ya mentalité. Mu mwaka weze bari bafise mentale yo ku rwego rwo hejuru, ariko rero Hans Flick akavuga ngo je ntangoye kugira ubwoba ko abakinyi bamaze kumenya ko bashitseyo. Bro, umaze kumenya ko washitseyo, biragoye ko Uca uryama. Uca uryama. Ucurambarara ukaryama ngo ati narashitse. Umaze kuba satisfait n'ivyo umaze kugera ko déjà. Kandi waja kuraba n'imyaka Erega no mu y'abakinyi buzima busanzwe hari umuntu burya arose 30,000 mu gatondo, aca asinzira. N'imyaka y'abakinyi ba Barcelona, hari capacité yabo yo kujera zino succès z'umwanya muto surtout baronse. ko ariko ari bake, ko ari bato nako. Harimo bato. N'ubu buto. Abarongoye ino, abari hejuru y'ino projet, harimo bato, so biramusaba rero igikorwa Uno kinini. munsi uvuze uretse Robert Lewandowski, uwundi mukinyi uno munsi ari un peu mature mwino projet ya Barcelona ni Frenkie de Jong. Muga Frenkie de Jong akubwira ko ari umwe mu bakinyi bari sous-estimé muri vestiaire, ahoze atekereje. Yihoreye. Ari ngaho nyine ubona ko Ah, no, arabizi ko adakunzwe hariya, bashatse kumusohora. Arabizi ko no kuba hari byonyine ni inguvu ziwe, ni uko akunda iriya ekipe. Ahubwo je byarambabaje kubona burya uriya mugabo yaragiye muri défense. Inde? Ntituze dutangare nitwabona défense ya Real Madrid. Ega bariya n'abakinyi bari senior. Inde? Uriya mu défense araheruka kuja kwa Cristiano muri Al Nassr. Inigo Martinez. Inigo. None Uriya ni umudefense ashobora kubwira ikintu ujya mu petit bakinana muri défense, akicara akamwumviriza. Ku Barca? Ku Barca gusumba. Ariko Burya ku Barca ari gato kumvira ci arojo. Bien sûr, biragoye. Mugabo akavuga ati wowe uri papa, kandi igihe wakina muri Bilbao wari sasu, urabyumva? Sinzi ko mwabonye uburyo bamusezeye. Bamwe benshi mu bakinnyi ba Barcelona batse ngo kapitene, sivyo? Baca mu tuzu. Rega hari abakapitene bambara brassard, hari n'abakapitene kubera bakora iyo role y'ubukapitene, kuko kuba kapitene si wambara irya brassard. Hariho kapitene mu kibuga, hariho na kapitene muri vestiaire. Biratangaje ko hari igihe usanga muri vestiaire hatavuga kapitene, mugo akaba ari umukinyi atanga izo nama ku bandi bakinyi. Hariho umukinyi aba akunzwe muri vestiaire kuko peut-être atera inkuru wi, hariho n'uyundi muntu aba atanga inama za kigabo. So rero amakenga ya Hans Flick Nk'aka kagaye. Nandi ndayafise. Atari kuri iyi match, kuko iyi match yararenganye, ariko akavuga ngo ko ndabibonye, reka ndabibabwire hakiri kare, turabe ko turi bubikosore. Ubwo turindire rero ko bija mbere. Andi makuru nabonye ni uko hari rumeurs nyinshi zifise fondement kuri Benjamin Pavard. Araza asa kinehe? Mu mutima wa défense. Hajya no Max Benjamin. Benjamin. Aha. Benjamin.